uve ngaho ukiri mwiza. Iyo ni incuro ya mbere. Yuda nta musi n'umwe yari ikintu ngo yigera gicira ngo aruke. Imbwa ntiruka, imbwa nticira, imizi bimize. Rero mwene wanyu naramwishe kubera ko namubwira ngo ave ngaho arankakumva. Nawe ubona byokunda ukava ngaho ukagenda, hari icyo woba ukigira ukiri mwiza. Genda uvuge ko wambonye, akana gatumba katagira amategeko ndagusubiriyemo. Nitwa Yuda Iskariyoti, umwe yica umwana w'Imana, ntatinya kwica umuntu. Ubuza gusiga imvura arayirindira, ndagiye nzokugarukira. Bea kigabo. Wakigabo. Ntaragara kugenda. Hehe. Ushaka kuzova ndaho wakiziza byese byawe. Ega nani turameto nturabaganga b'amaso. Twe hasi kwa muganga. Mugabo murabagira neza. Muramfasha. Muzoba mugize neza. Ega nanye ndagowe. Tugufashe. Aba kugera yuko ari mu kigo c'impumyi ngaha. Umviriza ndakubarire. Ngiyaho hepfo. Ngaruke nsanga utakiri ngaha. Igenda guherera indaro kiramaze. Muramfasha mumpiza nakubariye. Umviriza nakubariye. Aha si mu kigo c'abagwaye amaso. Ngaruke nsanga wagiye. Uko uranyumva? Ngiyaho hepfo. Mwene ngaruke nsanga uri ngaha. Ndakuyoza ipawo. Murantabarasha mumpiza no Maria. Nakubariye ngasi mu kigo c'abagwaye amaso. Ega nani ndava amaraso. Amahoro. Mveza Josiane. Kijya kigaro wagiye gukururuzana ngaho. Mveza nakubarire. Indaro nagihaye iramaze. Rero ubunyene tuvugana. Ngiyaho hepfo umurima. Ngaruke wankuriye umucafu ngaho. Aha rero wagenda uricara no guraza yuko ngari mu kigo cy'abagwaye amaso mbega. Josiane iyo warukuye no hazi nza kugaruka nsanga wankuriye umucafu mu rugo hasi mu kigo cy'abavura amaso. Wanyumvise? Claude
kubera ko usigaye ufise umutima w'ubukoko nk'uwo. Aho n'ukuri nta n'isoni guturubikikira muntu nka wewe. Aha ntaryama cyangwa ivyarya hari uruwabi kuri birakubijije gutora umubiri. Kubera ko umutima papa na mama badusigaye atawusigaye ufise. Wabutaye byagenze gute? Ko wahindutse cyane uko nakuziga siko usigaye umeze. Aho usanga ari amarigara wirigwamwe b'abahungu wirigwamwe birigwa baragutera amohe mabi. Ico nakubwira cyoco ukora iciza ukagisanga imbere ujye kuba uri kuramufasha muri uyu mwanya nawe batafashije wewe bazofasha bawe kuko ntawe amabifise kandi ntawe amahiriwe. Musore ihangana kandi wihangane cyane kubona twarabagoye, ariko mu minsi mikeya inka zosubira mu ruhongore. Kandi musore urabona uracari muto nta mvura idahita. Urakoze cyane. Cyo uvuga je sinko ndabitahura. Sinko ndavyumva namba. Cyo cyumeneye muhuriweho. Cyongereho nawe. Usine nakuzi. Je nari ndiko mbwira uwo. Hamwe bisigaye nkuriraho. Nkuriraho mucafu je nta bindi nkeneye. Muta mukuri mwihangane. Burya abantu ntidutahura ibibazo cyo kimwe. Burya ni musazanje muga abantu kuba bavukana singombwa bace bagira umutima umeze cyo kimwe. Ariko byose no kuzihangana tukavyakira uko Imana ibiduhaye. Misiga. Jo. Sawa. Joze. Sawa. Meze neza. Nafinze umuntu turi kumwe. Yo ni Yuda. Oya. Na Yuda uzanga. Oya. Misiga. Yuda. Misigaro. Misiga. Misigaro. Poro. Poro. Oui. Poro. Ego ni jewe. Humura. Humura. Poro. Humura ni jewe. Poro. Barakwica. Oya nacho banga. Imana irambona. Poro. Kandi Imana Misiga iratubona. ntacho bamubwira. Ntacho bamubwira. Humura je nacho bangira. Poro geze ngaha gute? Poro. Joze. Sawa. Yo. Nabuze ngaha. Ego nje nagiye kumutwa. Baramwica. Oya ntabwo. Oya nacho bangira. Ntamwica. Misiga humura. Imana iratubona. Imana iratubona kandi ugiye gukira. Mama ntabwo bamwica. Ntacho bamubwira. Kandi ugiye gukira. Poro. Sawa. Poro. Presupe. Ego. Ruhuka Misiga nta nakimwe. Kandi ugiye gukira vuba. Imana igiye kubikora. Bijeni nubwo nama ndakubwira ukavuga ngo teri yo sema kuva nakubwiye n'ibintu urumva umva n'ubu ndakubwire nimba wibaza yuko norota meba Yuda ukure mu mutwe amushango ndamuhebe ujye nimba uvuga ngo numwicaye namukunze kurya nyene shaka umugabo nawe tuzoba tubana azoguma nkubitira abandi abagore basungareyeko uravyumva neza hama Yuda sinzopfa ndamuhevye namwora sa hejuru namugirana ndacamukunda kandi n'ubu ndamukunda erega gukomera sindavyasa komera arakomeye ariko ni umwicanyi uvuge make urabizi ko tuvukana mbe ndakubaze niwe kubaza amaze kwica bangaho ubona wabivuga tuvuga ari amajambo make ushobora kubazwa kandi ukayemera nikindi genda kuyamirije kuri Yuda wanje genda mukunda sha nyimba umukeneye nawe ubivuge ntabwo ndamukeneye kuvuga ngo si umwicanyi ubwo abataye mu ruzi bakamuhisha amazi bakamugira n'impumyi ntumuzi viriza mukobwa urarabona uzohitwana n'ivyo utazi aho nasoni ivyo wabikuye he wewe wabikuye he uzokwigana ku kanwa kawe namanda kubwira ugabanya umunwa wawe gabanya umunwa sha bandanye umwitango n'umwicanyi ejo bazagufata bakuje kugufunga hariya nawe uri kushigikira abicanyi ntibaragufunga ahubwo icyo no guhanura nk'ukuri mukuru wanje ureke kwita muri ibyo bintu byo muryango
ibyo ari byo byose hamwe noca ngenda ntamenye ukuri kose mumenye n'uyu mugabo menye imvo n'imvano y'ibi bintu ibisigaye nzobyimenyera kubona bafata umutoyi wanje bakamugira impumyi bakamugira imbwa ibi ntegereza kumenya ibyo ari byo neza. Wewe nugirinda nk'abandi hariya kugara hariya hanye ruguru bajya busanga bafise inda mu mutwe. Wana ese umugabo Yuda nta ngana zatinya umusheri wanje. ariko she nanguma nwenga bete zogira mariage ryari kubyirengagiza umengo navyubona ko bikenewe. Mariage ariko nawe uravyibagiye ariko mariage ntiyama yabereye hariya mu bigori hariya mu bigazi. Umunsi wibera mu bigori undi munsi kabera mu bigazi undi munsi kabera hariya mu ikawa ahubwo no munsi nkene tuze gusubira tugira iyindi mariage hega tumaze iminsi tutagira mariage numva menga ndakeneye ko tugira iyindi mariage ibyo kugira nti byo kugira biriya bagira hariya byo kugenda mu barabara kanzu no kambara ikote apana bijya ntacyo bimaze mariage duha tugira ijya niyo sawa bijya hajyanye hajye babikwiye uravyumva ese ndakwereke iyo ubuyundi wari kuvuga ati ahubwo kubera ko twama tuyigirira hariya mu bigori kubera twama tuyigirira hariya mu myumbati tonzira mariage kangahe kenshi kangahe urakibuka yashire simvuga iyo mariage uvugiye nyine je n'imyo mariage nziza je niyingera ku mutima iyo tuvanye n'urubona ko ngenda ndigira gutya twenga ncambona kutankunda ncambona kutankunda hano kwenda none kuvugira mariage mu ishamba tukayigirira hariya basi kwera ko ndagukunda ganda peke ko ndagukunda neza cyane uri ni wa mbere kuri mutumba umvirita nkeneye yuko igamo ryaje duha dukorera hariya yimuka nkakuzana ngaha mu rugo tukaba tuyikorera minsi yose mu nzu mu gatondo bukira tukagira mariage nko ku munsi nka kabiri urabyumva mugabo utagenda iwanyu aho sawa nawe ugeje ugenda bavuga biyeraraza bijya n'ibintu byo bitagira mu mvura bitagira n'agaciro bigaje ugenda biyeraza bagenda bababona naco shenda ndabyemeye gusa ariko nyene zoraba basubyumvira bikenewe gusa ariko shera je sinyene kuguma numva ngo mfise umugabo w'umwicanyi basi ko namutwe wanje asiga ayamenye kuri umwicanyi jewe Yuda ndi umwicanyi hewe umva ndakubwire rero nawe wenyene bujene jewe simba nyene iyo jambo je kuvuga ko jewe nicana nishende jewe nishende hewe kuvuga ngo mwungiwe na je nishende wamwe nishe jewe numva babivuga nivyo bivugwa mu aka gatumba mbe ndakubwire wewe nimba jewe ndi umwicanyi ukabimenya wowe uri umugore w'iwanje wabyumva wowe uri umugore wa Yuda Iskariyoti nawe ugomba kuba umwicanyi ukazosubira kumbuza kwica doco ndakwica wabyumva nimba ubizi bishbike mu mutwe kandi nimba uri umugore w'umusuma nawe ugomba kuba umusuma nimba uri umugore w'umurozi nawe ugomba kuroga ukaba wamurozi nyene nimba uri umugore w'umwicanyi nawe ugomba kuba umwicanyi wabyumvise atari uko utamushigikiye mu kazi kiwe arimo ahindukira agukorerako wabyumvise wamaze kwica wowe
utangure wicura ukwavu. Uravyumva? Utangure wicura ukwavu runige n'inkoko, utogenda wica gahoro gahoro. Mureka gukundira mwica. Umugomba gukandagira ko ramwica ukaba nyene umuntu w'ingabo. Vuga yego. Uzokwicira ukwavu. Mukobwa, jewe ntikumva nenze ko umuntu abyushe muremure akomeye, ni wowe ntandaro yo gutuma mwene wacu amererwa nabi. Josiane, wewe wagiye kumamagara umbesha ibyo umbesha, kumamagarira abantu ntazi, wambaza ibyo nuwahehe. Mukobwa, ubukira umenye cindi mukuru wa misigaro. Rero mwari muzi yuko igihugu kigengwa n'amategeko, kirimo ubutungane, mukakora ibintu nkabijya konona ubuzima bw'umuntu nkakujya mwabikoze. Ibi mubaza ko bizicana? Ibi ntibizicana. Ubu naje misigaro afise umuryango. Mukobwa, ico nagomba ndakumenyesha kandi ndamenyesha amahera yose kila kitu yabahaye yose atani kintu na kimwe kivuyemo, hanyuma mu muvuze edere nako ntari byo mwoshobora kumuvuza, navyo mwoshobora mukonke ni ibintu byose yabahaye byihuta n'indishira akababaro iriko. Wanyumvise Burya je murambesheye, nta mafaranga izenda musaba misigaro. Ndibaza je ntiyaranze kandi namwe ntimunzi, rero sinzi ngene muvuga ati amafaranga yose yampaye ndashire ngaho. Ndibaza ko ijya mbere mu mbonye. Ushatse kuvuga ko turi bijuju turabasazi? Urumva nibyo ushatse kuvuga? Beje ko umutumba wanyu mwari bwambone. Ubu rero naje niyiziye kandi byose kumugaragara. Ubu naje sinzosubira inyuma, byose ntabimenye. Josiane, tukananyere ko wundi muntu. Karabaye intenderi irashisha umuti, mbega uyu wewe azukurukanye hehe? Ubwo je nayo udatura harokoka. Nitwa Yuda jewe. Nitwa Yuda. Pata. Tugende gukina kombore wa rero mu biti hariya hepfo. No munsi tugenda muri rya shamba twaja mu ryambere. Kombore wa. Murakaza neza mu bwami bwa Yuda. Wa mukobwa urakoze kunyizanira nari ndagukeneye. We niwe wigize karaha kojaye. We niwe ugomba kumpangara jewe Yuda. We nawe urwa hehe? Hewe. We niwe hehe uzanye? Hewe. Siyo ndiko ndabwira. Uvuze ngo ndi mukuru wa misigaro, umwe wica nabi, umwe wagira impumyi. Uje gukora iki none? Uje nawe ndakugira impumyi?
sinari nkumbuye kwica. Umbiza wa mugabo we. Akagatumba. Ushobora kuba wagendera akagatumba utakazi. Akanagatumba katagira amategeko. Akanagatumba rigenda kayoboye nitwa Yudani mbutarunzi. Wa mukobwa we. Mwamubwiye neza je uwo ndiwe. Naramwishe. Uvuze ngo rumicanye. Mwicinye hora n'ubundi. N'umusi ntibiguhira. Jewe nkeneye ibyo mutoyi wanje yabahaye byose. Amafaranga yose. Yose. Nivyo yabahaye. Ukeneye amafaranga yaduhaye. Wa mugabo mu kwica umuntu jewe Yuda muraninda kumuteguza nubwo gwene wanyu kugira ndamwice nabanje kumuteguza inshuro 3 nawe ndaguteguza inshuro ya mbere imwe gusa uve ngaho ukiri mwiza. Iyo ni inshuro ya mbere. Yuda nta musi n'umwe yari ikintu ngo yigera gicira ngo aruke. Imbwa ntiruka, imbwa nticira, imizi bimize. Rero mwene wanyu naramwishe kubera ko namubwira ngo ave ngaho aranka kumva. Nawe ubona byokunda ukava ngaho ukagenda, hari ico woba ukigira ukiri mwiza. Genda uvuge ko wambonye. Akana gatumba katagira amategeko ndagusubiriyemo. Nitwa Yuda Iskariyoti, umwe yica umwana w'Imana, ntatinya kwica umuntu. Uza gusiga imvura arayirindira. Ndagiye nzokugarukira. Ntugira ubwoba ko mbere wayo uno munsi turayihebye. Ngira mbanze nkurikirane. Ndabona ishamba ry'intare ritanguye kwinjirwamo n'imbwa. Ngomba mpagarika izo mbwa zigomba kwinjira mu ishamba ry'intare. Haguruka utahe muhira ndaza kurara ku mugoroba mw'ijoro. Taha muhira ndaza kurara ku mugoroba mw'ijoro tugire komboreho. Wabyumvise? Mukobwa, ndagushimiye cyane kandi imwe byimva mutima ku gikorwa ciza wakoreye mutoyi wanje. Ingene wamubaye hafi mu biheramerewe nabi. Nukuri ndongeye kugushimira cyane gose ku ciza wakoze. Nukuri nawe ndakwifurije yuko Imana izoguhezagira nawe ikiciza wamukoreye nayo bazokigukorera kandi bagikorere n'abawe. Rero ishimwe rinini hanini ni Imana. Kaba nanje ngiye kumujana baje kumuvura.
ko bijya bintu by'amaside bamuteye hariho abaganga basanzwe babizobereye babikora. So turagiye rero hama après tuzogaruka tukuzana n'agashimwe gashimishije kandi uzoshima ntuzogaye. Rero uzokwamana uwo mutima wo gukora neza, uzoyikorere n'abandi mbere, kuko nawe impera yawe izoba nini kandi izoba nyinshi. Tugusabiye ku Mana rero uzogumane uwo mutima, uraduherekeza udushikane ariya ku modoka aho dufatira imodoka. Ndakwijeje neza kandi ndakubwije ukuri yuko tuzogaruka kukuraba. Nukuri nanje ndabashimiye cyane, ndabashimiye bimwe by'imvamutima kuri iyi minsi 2 mumaze ngaha, mwambereye umugisha. Nabakwiye ko ubutwari bunini cyane. Nukuri mujane n'Imana, Imana ibaje imbere, kandi nico gikorwa mugiye gukora cyo kumuvuza, Imana izibaje imbere, muze muronka umuganga muvura. Nimwashika iyo mu gisagara muhave mu telefona mumbwire ko mwashitse amahoro, kandi muzogume mumbwira n'ukuntu ibintu biriko biragenda ko yakize. Ntangora nukuri nzoguma ndaguha information yingene ibintu biriko biragenda. Edayer nzoyiguha dotazand. Ntangora. Sawa, murakoze, reka ntore isakoshi ndabaherekeza. wa mugabo aha nene muri bose neza muramutwaye mugiye je naenda mu mayi iminsi ngaho nirirwa ndatoneye kandi narufasha rufunguro rero yasara bwa musige musore genda bukebuke igikorwa gikuru nico kumuvuza kandi namushikaye namubwiye ko nzobazanira agashimwe gashimishije. Reka rombanze dukore igikorwa cyo kumuvuza, bisigaye gashimwe ndizokazana.